Onora hoi faro né, zeturilla hawai jahaz ókkol asé, B-2 bomber, fighter jet, special mission aircraft, F-35, yani F-13. E dóronor zendilla hawai jahaz ókkol asé, iín aiccé de hontún, ar iín duniyar mazé etodin foijjonto kiyólla kayem asé, ar iínottú sai saire eddur technology, advance technology kiyólla loi zar goi de. Endilla fighter jet iín banai de duwá manúcor duara, e manúc dinibar nam óilde The Wright Brothers. Aiyó añára sai aijja beggúne The Wright Brothers tarar history re. Yar 150 bosór age manúc ókkole ziín ottú faik ókkol urito, boga ókkol urito, yani hawa ókkol urito, iínore saiyóre manúcottú ekkán acá accíl, añára uri no farir, iín keéngorí urer, héngorí héngorí manúcottú ekkán húf accíl, acá accíl. E acá yiánore duwá manúcor duara, acá yián manúcottú dilottú giyói, ziyán niki itarar first achievement accíl, yiánore implement gora giyé, yiánore kayem gora giyé. Hotún mazé kayem gora giyé hoilé December 17 tarik 1903 mazé itarar ziyán niki first achievement asé, yiánore itara kayem goijjé. Duwá manúcor nam, ekzonor edilla edilla nam. Itara uggwá manúcor nam óilde Orville Wright, ar ekzonor nam óilde Wilbur Wright. Itara duwá manúce sára duniyar manúcor húf acáre furon gorí félaiye. Itarar first achievement ziyán accíl híyan óilde December 17 tarik 1903 mazé itara first aeroplane banaiye. Itara cóta cót motto kucíc goijjíl, kucíc gorí baade finally ziyán asé, final time mazé itarar ziyán niki aeroplane asé, yián banai faijjíl. Híyanore saiyóre manúce híyanottú copy gorí gorí, copy gorí gorí, híyanottú ekká advance, híyanottú ekká advance, híyanottú ekká advance óite óite aijja duniyar mazé ekkubare B-2 bomber mazé aigiyói. Ze B-2 bomber loi niki Amerikaye direct bol dahá. Aiyó añára sai itara hoóñtte óil duniyattú, yani hoóñtte moijjé. Zibá niki Wilbur Wright asé, ibáye boc faiyé de 45 bosór, ar zibá niki Orville Wright asé, ibáye boc faiyé de 76 bosór. Itara cooperate loiyóre, togetherly, fúañti mili zuli ham goittó de, ziyán niki Amerikar mazé ekkán Dayton hoór ekkán town asé, yíanor mazé itara manúcor fúañti, publicly fúañti ofisor mazé ham goittó. Ar zibá niki Orville Wright asé, ibá duniyar mazé foida óiye de Ogostor 19 tarik 1871 mazé duniyar mazé foida óiye. Ar Orville Wright zibá asé, íba duniyattú mori giyói de Januarir 30 tarik 1948 mazé íba duniyattú mori giyói. Itara duniyattú moronor baade The Wright Brothers hoilé itaráre sára duniyaye sinito. Kiyólla buli hoilé itará ekkán duniyar mazé endilla ham gorí giyé de, aijja hé ham híyanor duara añára bidecót zai fari, ar bidecóttu eçé zai fari. Yáni malamal ókkolor dua filingot boiyóre input gorí fari ar output ókkol gorí fari. Ei itará filing ín bananor duara manúic ókkole saite saite, saite saite, híinottú kofi goitte goitte, kofi goitte goitte advance ói giyé de, eddur advance ói giyé de, onora beci dikor. Onorattú zodi se endilla interesting ar amazing video ókkol faito mone hoó de óile ABCD zibá asé íbaré follow goró ar subscribe goró. Foila cúrur mazé video tuáñr hañsé zaiben. Onora beggúnore dilottú salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.